Baik, langsung saja mari kita praktikan. Silahkan login ke sistem kuliah online, kemudian di bagian kursus yang diikuti. Jika sudah selesai, maka simpan perubahan. Kita bisa menambahkan deskripsi untuk topik yang kita buat. Silahkan sesuaikan. Maka akan muncul deskripsi yang tadi kita buat. Selanjutnya kita akan coba menambahkan resource atau materi ajar berupa file, baik itu file PDF, dokumen Word, kemudian kita tambahkan konten. Kemudian kita atau kita tempel di sini. Jika sudah, klik insert media. Demikian untuk video tutorial kali ini. Jika ada pertanyaan, silahkan sampaikan di kolom komentar. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kursus yang diikuti. Dokumen Word.